Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee ran ni ri mal kä. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruacni da̱ŋ rɛw ti banɛ lat ti. Ruac kɛ kui̱ gaat Gambɛl tin ca kɛp ɛ kum Ethiopia kä Asosa, kɛnɛ rik tin kɔn ti ci tuɔɔk kä Nuääri, rɛy wec kä Nasir. Kɛn rɛw di ti banɛ ruac thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɔ derɛ subscribe, kä derɛ jɛ nyuak kɛ naath ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɔ dee lɛr ti ti dee kɛn cua mal a cup gua̱a̱th ɛn daan ɛn tekɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱th daan ɛn ti thi̱n kɛ ɔ mi tëë ram mɔ ciɛ jek dɔ̱ŋ dee mi naan tuɔɔk dee jɛ ŋa̱c. Kɛ nhiam, rɛy wec kä Gambɛla kä Asosa ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c kɛ kɔn ni̱n tëë ci wen ɣöö tëëkɛ gaat Nuääri ca kɛp gua̱a̱th mi lɛt kä thi̱n gua̱a̱th dɛɛpkä kiɛ kä gold mine. Lɛt kɛn rɛy wec cual kɛ Benshangul Gumuz, jɛn gua̱a̱th daan te daap tëë thi̱n. Bikɛ daap bi kɛn ɛ tɛt, ɛnɔ bi kɛn kulɛ nyɔk kɛ mi kɔk kɛnɛ. Tëëkɛ nɛy te la la̱a̱t kiɛ ti ci license ci kɛn ɛ ka̱m raar rɛy wec kä Asosa kä Benshangul Gumuz. Ɛn wi̱ni, ti la̱a̱t kɛ na mi ci duni ciɛ jek bi ko̱kɛ, kɛn ti ŋa machine mɔ tin kua da̱a̱p kua la tet kɛ kɛ. Kɛn machine tɔ̱tɔ̱ yɔ mi ci kɛn mun di̱t ci kɛn ɛ ka̱m raar ba mun mɔ ba jɛ kulɛ bi lath. Mi ca da̱a̱p jek thi̱n ba jɛ kulɛ kɔk, ba jɛ kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱ ram mi daan ɛn ci da̱a̱p mɔ ciɛ tɛt. Jɛn ta̱a̱ daan tekɛ thɔŋ mi, kɛn gaat Nuääri tin te kä Asosa kiɛ kä Benshangul Gumuz. Ɛn gua̱a̱th mi kä car kulɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca kɛ kɛp lɔrkä kuackɛ mi naan ɛ kap kɛ kɛ. Cieŋ ni mëë ci kɛn ruac kɛ kumɛ mɛn kɛp kɛn ɣöö ŋu mi kap kɛn ɛ yɔ, ci kumɛ kɛ jiök ɛn ɣöö te wecdun tëëkɛ tet thi̱n kiɛ Gambɛla tëëkɛ tet thi̱n. Duundɛ ɣöö mɛn thi̱n ɛ jɛn ɣöö ba loc wecdun. Ca tekɛ ruany ti ŋuan lo̱ŋ ti ca lat bä ɛn ɣöö nɛy ti ti kap kɛ kɛ i̱ kɛ ɣöö i̱ kɛ refugee kɛn nɛy ti kɔn in ca kɛp thil ram la refugee rɛydiɛn. Ɛnɔ thil ram la refugee rɛydiɛn kɛ ji̱ Gambɛl. Mi tëëkɛ ram la refugee rɛydiɛn, dee ti thi̱n kä dee loc bä ni kɛ kɛm ci riɛ kɛm Asosa tëëkɛ refugee camp. Duundɛ nɛy ti ca kɛp kɛ ŋuɛ̈ni Gambɛl, kɛnɛ wala guar kɛnɛ dhɔl, you know, kɛ wun ti di̱t, you know, kɛ mɛn a ti ca kɛp rɛy wecin wi̱ni. Kɛ gɔny mi naan ca gɔny kɛ kɛ, ɛn itin kɔn la ji̱ tɛɛr Nuääri ce̱tkɛ bɛr ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛy ti kɛ refugee. Kä jɛn cɔl kɛn kɔn cɔl kɛ jɛn ciaŋ ni ba kɔn cɔl kɛ kɔn refugee kɔn Nuääri. Nɔmɔ ɛ jɛn lat dan la kɛn a lɛt kum Ethiopia. Mi la riɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö thil ram mi la kɔn kula defend, kɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ thok, kiɛ tin ŋa̱c kɛ thok, kiɛ tin ŋa̱c mi naan tuɔɔk tin tekɛ lua̱ŋ bä kä rom kɛ nɛy tin kɔn tin te nhiam. Ɛn täämɛ ca nɛy kɔn tɔ̱ ca lat ɣöö ca kɛ deport. Wa kɛn ca kɛ moc kɛ thurbil yɔ̱c yɔ̱c la bɛl yɔ̱c kɛ jɛ. Ɛn yɔ̱c yɔ̱c ɛmɔ, yɔ̱c yɔ̱c mi ca kɛ la̱th thi̱n ba kulɛ naŋ. Ca lat ɣöö cikɛ wä kä Najiɔ, Najiɔ bikɛ cop kä Nekemte diɛw, cikɛ cop Nekemte thiaŋ. Ɛn täämɛ dɔ̱ŋ ka dee duɔ̱p wä kɛn kä Gambɛla ŋotdɛ thil ram ci nɛ ruac, kä nɛy tin kɔn tin jäl ɛn wi̱ni. Kiɛ thil information mi cɛ nɛ liŋ. Ɛ jɛn lat ɛ pan ni cikɛ lat ɛ jɛn ɣöö ca na ca kɛ naŋ, ɛ ca naŋ ɛ Nekemte. Ŋotdɛ bä kɛn kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mi cikɛ cop kä Nekemte kiɛ kɛn kɛ cop. Mi tëëkɛ ruac mi ci ben bia jɛ liŋ. Mi nɛ thi̱n ɛ jɛn ɣöö luɔckɛ kɛ jɔk naŋ kɛ kä Gambɛla kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ɛ ji̱ Benshangul Gumuz. Ɛ mɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec, la ji̱ Benshangul Gumuz. Ɛn thɔŋ mi kä Asosa, kä car kolɛ. Ɛ jɛ la dan ca lat ɛn mɔ. Ci kɔn thuɔ̱k thi̱n ɛn mɔ, gua̱a̱th dan wä kɔn kɛ mi lip kɔn kɛ, kɛ banɛ information mi do̱ŋ banɛ jɛ bi liŋ kä kɛn ɣöö ŋu mi wuɔc kɛ kɛ, ŋu mi jiäk mi ci kɛn ɛ lat, mi wuɔc kɛ kɛ kap kɛ kumɛ kɛ jɛ mɔ. A cäŋ ni mɛn canɛ ruany ti gööl canɛ kɛ liŋ kä tin kɔn ca lat ɣöö te kum Gambɛl dee te thi̱n kiɛ ni ti gööl dee te thi̱n kɛ kapdiɛn. Ɛ ko dɔ̱ŋ tëë nɛy ti ŋuan la ji̱ jiäk ti te rɛydiɛn. Nɔmɔ ŋotdɛ, ka̱n ni ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Ban jɛ bi liŋ kä kɛ, mi cikɛ cop kä bä yɛ update bä mi tëëkɛ information mi ci tuɔɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ ben kä mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kä Nasir pan kɛ thia̱a̱ŋ. Riɛŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ jiɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn da̱a̱n ɛn ci tuɔɔk. Kɛ nhiam, jiɛth lɔcdɛ kɛ mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk kä Nasir, ko Nasir tëë ni Nuääri thi̱n. Ɛnɔ kɛn i̱ kɔn li̱w thi̱n kɛ Nuääri. Duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk riɛk kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä social media. Nɛy tin kɔn ti ci ruac kɛ ciɛ mandan tin te rɛy wec kä Nasir ci kɛ lat ɣöö i̱ naath ti na gua̱a̱th dul kä. Mi ti na gua̱a̱th dul kä mɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cukɛ cu jiɛɛn. Ɛn mɔ duɔl kä ka̱n tharɛ ka̱n ɛ lat. Ɛnɔ cu dec ni South Sudan nikɛ jiɛɛndiɛn wa cu kɛn cu tok ni wec kɛ ɣöö bi kɛn ɛ bök ɛ la rɛk Nasir. Wa jɛn gua̱a̱thdan in tuɔɔk ko̱r kɛ jɛn wi̱ni cu ko̱r cu ti thi̱n. Ɛnɔ, tëë gua̱th mi ca lat ɣöö gua̱th mɛn da̱a̱n kukɛ na la bar thi̱n kiɛ tuɔɔk ko̱r thi̱n. Wa nɛy ti kɔn ti ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t a wa rɛydiɛn ti civilian ni thi̱n ti la ji̱ wec. Ti mɔ cia dec ni ɛnɔ. Kɛn ca kulɛ cɔl ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛ jiec ɛn Bor, jiec ɛn Bor jɛn nyieeny kɛ kumɛ duŋ South Sudan nɔnɛ. Rɛy wec ɛn wi̱ni kä ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ɛn kumɛ te rɛy wec kä Nasir mat kɛnɛ kɛɛl kɛ civilian kiɛ ji̱ wec. Ni ciaŋ la rik kɛ ti la kɛnɛ tuɔɔk ci ɛn cäŋ nhiam ɛn ɣöö bi na nyieny rɛy wec kä Nasir. Gɔɔydɛ ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan mi kɛn ni dieny ti ti kɛnɛ kɛ kɔn wec kä Nasir ci ko̱r cɛ rɔ bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ gaat ti kɔn la gaat Nasir kua̱r kɛnɛ ni diaal kɔn ten wi̱ni. Mi go̱r kɛn ɣöö bi na cieŋ a lɔr rɛy wec kä Nasir dee kɛn dieny ti ti dee kɛn kɛ naan kiɛ dee kɛn kɛ woc rɛy rɛɛk. Kɛ kɛn in kɔn tin däk Nasir kä tɔ̱tɔ̱. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö Nasir ci ko̱r kɛ cikɛ ŋuan lo̱ŋ kɛ gua̱th mi bär dee kɛ woc kä ci lia̱a̱ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ lia̱a̱ dee jɛ woc. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ mɛn ca la ɣöö nɛy 15 ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛnɔ. Nɛy ŋuan a wakä nɛy tin kɔn tin ca lat ɣöö dɔ̱ŋ ci duth li̱th kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kä jɛ. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk thiaŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn ci riɛk cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kä Nasir. Kuackɛ ti kɔ̱kiɛn codiɛn la̱a̱t ti kuɛ̈ɛ̈n ti kɛ tin kɔn ɛn ca lat kä social media ni tin kɔn tin ruac kɛ ni ti kɔn ɛn tin ti dee woc. Kɛ ta̱a̱dan ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ just luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, ci kuäärdan la kuäär commissioner, la Nasir County commissioner, mɛn kɛp ɛ commissioner, ɛnɔ. Ɛ jɛn ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ dec ni South Sudan People Defense Force. Nɛy ti kɔn la dec ni. Tin kɔn tin ca civilian kiɛ civili ca kɛ näk kä ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn jiath lɔcdɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Jɛn ɛmɔni ɛ mi jiääk ci mi gɔaa, ɛnɔ. Cɛ wee kɛn bär kɛn market bok kɛnɛ, you know, ɛn gua̱a̱th mɔni. Ɛ lo̱ market, jɛn gua̱a̱th dan tin diaal ti kɛ thi̱n, ɛ nyɔk dhɔr commissioner bä, wa ti ɛn gua̱a̱th mɔ, wa bok kɛnɛ bä mɛn dhɔr commissioner, ɛ la office dɛ, kiɛ gua̱a̱th dan la residential, gua̱a̱th dan cɛŋɛ, wa bok kɛnɛ bä ni kɛ ri kɔn la dee nyɔ. Ɛnɔ. Ala gua̱a̱dan ɛn näk naath ɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k. Wa cuk cuɔk kɛ mi bäkɛ bäkɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ɛnɔ, jɛn gua̱a̱dan näk kɛn civilian da̱ŋ ŋuan thi̱n kiɛ ni ji̱ wec da̱ŋ ŋuan. Ɛnɔ. Ti mɛn thi̱n, kä ti wuni thi̱n, ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn mi liŋ ɛn ɣöö ci nɛ 15 cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th ɛmɔnɛ. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ rɛy area mɔ, kiɛ rɛy Nasir, rɛy rɛ̈ɛ̈k, ti ni cuɔp kɛ ni, 20,000 kiɛ 20,000 people ti kɛ thi̱n. Jɛn gua̱a̱dan cieŋ kɛ thi̱n. Ci nɛ tɔ̱ɔ̱n tɛmɛ ci naar bar kɛ ta̱a̱dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ latdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Cɛ lat ɛn puɔ̱nydɛ ramdan ɛn mɛn kɛɛp Nasir commissioner. Ɛ jɛn ni go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal dee jɛ nyɔk mi nööŋ kɛ jɛ rɛy wec kɛ Nasir. Kɛ ci ko̱r din cɛ dee la tuɔɔk. Dee na dee kɛ tekɛ mal. Dee mɛn dan ɛn ci misunderstanding ci nööŋ, kiɛ mɛn ci gua̱c ci nööŋ, dee jɛ rialikä. Ɛnɔ. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn ɛn commissioner, ɛ commissioner Nasir, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ jɛn duŋ mi cɛ rɔ dee nyɔk da̱a̱m mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ lat kɛ jɛ. Kiɛ nɛy tin kɔn cɛ ruac kɛ jɛ kä social media. La Nasir, ɛ wec mi gɔaa. Ɛ wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala mɛn tekɛ diw kä ruaadɛ. Kɛ ni tin kɔn ti la bo̱o̱th. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn lia̱a̱ mi di̱i̱t ni ciaŋ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jialɛ kɔn a lat ni ciaŋ ɛn ɣöö Nuäär mi kɛn kɔn tekɛ mat. Kɛn kɔn tekɛ goal, kɛn kɔn tekɛ vision. Mi banɛ nyin kɔn banɛ kɛ lat kɛ jɛ kɔn i̱ kɔn a Nuääri. Bi kɔn ɛ li̱w ni ciaŋ. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn te li̱w, kui̱ci mi ɛmɛn, kui̱ci mɛ kɛn diaal kɛ Nuääri. Nɛy ti cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ bä ti Nuääri thi̱n. Nɛy ti kɔn la Nuääri kɛ Nuääri. Tin guic ni ɣöö Nuäär dee a cuuth dee. Yɛn i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ ci riɛk ɛ ti cikɛ tuɔɔk kudiɛn. Go̱o̱r ni mat kɔn diaal. Canɛ duɔ̱ɔ̱p banɛ lia̱a̱ mɔ banɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kuääri kɛnɛ rɔl thilɛ mi bi wä thi̱n. I̱ run mi la wi̱i̱ a tuɔɔk la wi̱i̱ a go̱o̱r ni mal nyɔk. Bi mëë jiɛk i̱ panɛ ci tuɔɔk bɛ cu thil, thilɛ mi ba lec liŋ nyɔk kɛ kui̱dɛ kä jɛn ɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ thuk. Mi kɛp na rɔ la kɛl kɛ rik ti jiäk diaal ti ti la tuɔɔk ti la kɛn thil ci kɛn lɛ la tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in bi. Mi ma go̱rɛ jɛn ɔ dee nɛy ti ŋuan dee kɛ ca̱rɛ nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee mal dee bɛ rɛy Nuääri kɛ jɛ. Nɛmɛ bɛ jɛ lo̱ŋ kɔ bi Nuääri bi kɛn ba mun ba yɛ bi tɛr ni dhɔriɛn ni ro̱o̱liɛn ro̱o̱l nath. Bi na bi li̱w ni thi̱n. Ca go̱r ɣöö ba mat ba jɛ nööŋ. Nɛmɛ go̱rɛ cuɔp luaac mi gɔaa kä ni tin kɔn la gua̱a̱r, ni ti kɔn tin ŋa̱c kɛ ŋuak, ni ti kɔn tin pɛl. Kä ɣöö riɛk diaal a ti kɛ kɔn bikɛ luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋɔ. Kɛ kɔn bikɛ woc a ko̱ thilɛ lia̱a̱m bi tuɔɔk dhɔran. Mi wä kɔn ran kɛp ala kɛl, ala kɔn a go̱r nɔ ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ kä ba i̱ mal käp thiak. Ɛnɔ. Ala wec Dec ca ja nööŋ kɛ rɛy wec, dec la ja naan kɛ kɛ wec. Kä ca bi go̱r ni ɣöö jɛn bɛ tekɛ connection bä kɛ wec. Ɛ nyɔk dec jɛn la gaŋ ni wec dɔ̱diɛn kɛ ɣöö cɛ wec ɛn daan, cɛ wec ɛmɔ ca jɛ bi attack kiɛ ca jɛ bi mak. Ci dec ca näk kɛ ni nɛɛkɛ tin koolɛ cieŋ kɛ kui̱diɛn. Ɛn dec mi näk ni nɛɛkɛ nɔmɔ ci dec. Cɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Dec la gaŋ ni wec mi tëë mi näk jɛ. Dec ca näk ni nɛɛkɛ, dec la gaŋ ni wec. Ɛ nyɔk dec bä ca go̱rɛ bɛ cuɔ̱ŋ jɔk kua̱r. Bɛ go̱rɛ jɛn ɣöö ɛ ŋam mi gɔaa kɛ kui̱ wec. Jɛn dan in däk South Sudan nɔmɔ. Mi cär dic ni diaal ɛn ɣöö go̱r nɛy ni mi gɔaa kɛ nɛɛkɔ, South Sudan da̱a̱ wec mi gɔaa. Di nɛy diaal dee kɛ cieŋ a lɔr thil liam dee tuɔɔk. Ci duŋ ɣöö ŋak ɛ Ja̱ŋ, ŋak ɛ Nuɔ̱ɔ̱r dee thil in tämɛ. Di nɛy diaal dee kɛ cieŋ a gɔaa. Duŋni ɣöö tëëk nɛy ti ci ta̱a̱ naan in a tëëk jɛ ci kɛn a ba̱a̱y kui̱c ɛmɔ. Go̱r ni jɛn ɣöö banɛ mi gɔaa ni jɛn banɛ lɛt kɛ nɛɛkɔn. Riɛk a tuɔɔk kä Nasir la kɔn a lar ni ɣöö duŋ mi cɛ dee la tuɔɔk nyɔk dee a gɔaa lɔ. Kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk la rik la kɛn tuɔɔk la tëëk lia̱a̱ kɛn jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ jɛn dan go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jiɛk mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.